Башкортостандың халык шагыйры Факиха Тугызбаева исемендәге балалар һәм үсмерҙәр өсөн әҫәрҙәр яҙыусылар республика конкурсына йомғаҡ яһалды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Конкурс һөҙөмтәләре буйынса Аҡбуҙат журналының баш мөхәррире Шәйхзада Бабич исемендәге республика йәштәр премияһы лауреаты шағирә Лариса Абдуллина менән әңгәмәләшәбеҙ. Лариса Хашимовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Балалар һәм үҫмерҙәр өсөн әҫәрҙәр яҙыусылар республика конкурсында ҡатнашырға теләк белдереүселәр күп булдымы? Иң беренсе, бына мин иҫкә төшөрөп китергә теләйем. Апрель айында беҙҙең Башҡортостан башлығының указы сыҡты. Ул Башҡортостандың халыҡ шағиры Факиха Туғыҙбаеваның тыуына 75 йыллыҡты билдәләү тураһында. Ул Аҡбуҙат журналының беренсе баш мөхәррире, ошо журналды бар иткән, уны юҡтан бар иткән шағирә, юҡтан бар иткән баш мөхәррир, журналист. Һәм дөрөҫөн әйткәндә, бына балалар өсөн, бигерәк тә кескәй башҡорт өсөн яҙырға теләүселәр бөгөн күп тип әйтә алмайым. Бына журналды төҙөй башлаһаҡ, беҙгә бит инде бына кем нимә алып килә, шуны баҫып ултыра алмай журнал. Журналдың үҙенең концепцияһы була. Журналдың бөгөнгө балаға, бөгөнгө уҡыусыға әйтергә теләгән һүҙе, бына яҙыусыларҙың, ошо журналистарҙың, ошо мөхәрриәттең. Шуға күрә журналды төҙөй башлаһаҡ, бына ошо темаға берәйһенә яҙырға кәрәк дип әйтһәк, беҙҙең яҙыусылар ғәҙәттә балаларға яҙырға баш тарта. Нимә шатландырҙы һеҙҙе? Һәләтле ижадсыларҙы астыҡ дип әйтә алаһығыҙмы? Әлбиттә әйтәләбеҙ. Бына тағы ла беҙҙең географияла киңәйеп китте. Әйткәндә, Башҡортостан ғына түгел, Башҡортостандан ситтә йәшәүселәр ҙә ҡатнашты. Архангель өлкәһе, Силәбе өлкәһе, Пермь крайынан ҡулъяҙмалар булды. Һәм бына нимә йәш сикләүе булдымы? Йәш сикләү юҡ. Бына беҙҙе иң ҡыуандырғаны ул йәштәрҙең күп булыуы. Һәм бөтөнләй бына, мәҫәлән, беҙ бүләкләү тантанаһына саҡырабыҙ кешене. Беҙ ул кешене ғүмерҙә күргәнебеҙ ҙә юҡ хатта. Әлбиттә, быйыл Яҙыусылар союзына алынған авторҙар ҡыуандырҙы. Беренсе урынды яулаған Ләйсән Салимованың беҙ ҡулъяҙмаларын алдан уҡ алып, һәм бына Аҡбуҙаттың 11-нсе һанында беҙ уның ошо бына эшен, ул юғалған ойоҡ баштар илендәге ул хаҡтағы хикәйәһе беҙҙең уҡыусыларыбыҙға бик оҡшар тип уйлайбыҙ. Сөнки нимәһе менән ҡыҙыҡлы, бына Ләйсән, ул, мәҫәлән, Ләйсән хикәйәҙә икән, уның ошо күҙлектә унда терелеп китәсәк. Унда ошо журналда һөйләшә башлаясаҡ, ултырғыстар ҙа. Малай үҙенең яратҡан, туған көнгә барырға йыйынғас, үҙенең яратҡан ойоҡ башын юғалта. Һәм ғәҙәттәгесә диван аҫтына барып килә. Ә диван аҫтында беҙҙең шундай ҡыҙыҡлы донъя, малай үҙе нимә юғалтҡан булған, шуларның бөтәһен дә табып ала. Һәм ул анда, әлбиттә, был бит әкиәт, һәм ул ойоҡмәндәр иленә барып сыға. Баҡтыһәң, моның юғалған һәр ойоҡ башын бер ойоҡман кейеп йөрөй икән. Һәм улар уға хатта кире ҡайтарырға уның ойоҡ баштарын теләмәйҙәр. Бына мин бына ни өсөн шулай тасуирлап һөйләйем, һәм бында ул малай был ойоҡмәндәрҙе йәлләй, улар бит уға бирергә теләмәйҙәр нәскиҙәрҙе кире, ойоҡ баштарҙы. Һәм балала шундай бына гуманизм, яҡшылыҡҡа, башҡа кешене лә, башҡаларҙы ла ҡыуандырырға теләү тойғоһо һалынған. Һәм ул шул тиклем матур итеп, мажаралы итеп һүрәтләнгән. Һәм бына шарҙар йыйыусы дейеү булһынмы. Ләйсән ул беҙҙең проза буйынса беренсе лауреат булды. Бына ул беҙҙең Ғафури районының Юлыҡ ауылы ҡыҙы. Һәм беҙ шул тиклем бына ул әле союз ағзаһы ла түгел. Уның проза, уның китаптары, шиғырҙарын күргәнем бар ине. Әммә мин Ләйсәндең йөҙөндә буласаҡ ҙур балалар яҙыусыһын астым. Бына былай итеп бәләкәстәр өсөн әкиәттәр яҙған кешеләр ғөмүмән һирәк. Минең уйлауымса, балалар өсөн ижад итеү ул беренсенән бик яуаплы һәм ныҡ ауыр. Бына беҙҙең республикала, тимәк, балалар өсөн ижад итеүселәр бик әҙ. Балалар өсөн яҙыусылар күп ул. Ғәҙәттә, бына беҙҙең бик күп Яҙыусылар союзы ағзалары ҡатнашты ошо конкурста. Мәҫәлән, беҙҙең өсөн асыш булды, бына Рәсимә Ильясова, ул татар телендә яҙған апай шағирә. Шунан Алсу Мансурова, бына ул шулай уҡ татар телендә яҙа. Был авторҙар яңы исемдәр. Шунан беренсе урын алды шиғриәт буйынса башҡорт телендә яҙған Гүзәл Әхмәҙиева. Шул тиклем уйнап торған матур акро шиғырҙар. Һәм бына икенсе урында проза буйынса Рәзинә Урманшина. Ул бына бүгөнгө үҫмерҙәр проблемаһын күтәреп сыға. Урам буйында бына йәнлек формаһында йөрөйҙәр балалар. Эт булып, кейемен кейеп, шул эт булып йөрөп яталар. Ул баҡтыһәң, ул ҙур проблема икән. Бала өйҙәге психологик проблемаһын урам буйына алып сыға. Һәм ошо бүгөнгө заман проблемаларынан күрешкән.
гаиләһендә проблема, агаһысы була, һәлак була. Үҫмер бит ошоны йырып сыгарга тиеш. Һәм шул үҫмер менән бергә ошо кисерештәрне менән уйнай, ошо кисерештәрне һүрәтләй Разина. Һәм бик кызыклы тоелды менә шулай исеме хәле республика әдәбият һөйләүчеләре таныш Заһида Мусинаның Чуча әсәһен эҙләй. Унда ысынлап та бүгенге заман балаһына кызыклы терминдар менән, һүҙҙәр менән, мин уйлайым, бүгенге үҫмер шул әҫәрҙе яратып, йығылып ятып уҡыясаҡ. Эштәр нисә телдә, нинди телдәрдә ҡабул ителде? Башҡорт һәм рус телдәрендә, һәм 109 эштең береһе хатта рус телендә булды. Был конкурстың маҡсаты бинтендә сынапта бүгенге көндә әгәр беҙҙең ил башлығы әйтеп тора икән, үҙенең сығышында бүгенге балаларҙы беҙ үҙебеҙҙең күп милләтле Рәсәйҙең әҙәбиәтендә, мәҙәниәтендә, тарихында тәрбиәләйек тип әйтә икән. Беҙ дә ошоға игътибар итергә тейешбеҙ. Сынапта бүгенге көндә төп эш булырға тейеш балаларман. Балаларҙы китапҡа алыҡтырыу. Ошондай ҡыҙыҡлы китаптар, уларҙы рәссамдар ҡыҙыҡлы итеп биҙәһә, ул беҙҙең төп эшебеҙ, әҙәбиәтселәр тарафынан, бүгенге китап нәшер итеүселәр тарафынан, бүгенге рәссамдар, ул баланы тәрбиәләү башлана шул китаптан. Һәр ваҡыттағаса мин әйтәм, Аҡбуҙат бит ул баланың беренсе китабы. Шул Фәкиһә апайға ҡайтып әйткәндә, Аҡбуҙат сыға башлағанда Башҡортостан Республикаһында Аманат журналы, Йәншишмә гәзите булған. Улар 100 йыллыҡ тарихлы баҫмалар. Әммә 90-сы йылдарҙа ни өсөн улар тап Аҡбуҙат кәрәк тип иҫәпләгән? Сөнки беҙҙең Йәншишмә менән Аманат, улар үҫмер башҡорттың мәнфәғәтен ҡайғырта. Үрмәкләп йөрөгән, әле саҡ һүрәттәргә ҡарап донъяны таныған. Ни өсөн әле был яңы уҡый башлаған балалар өсөн? Ҡура уйнап тора. Ни өсөн бал күтәреп килеп ултыра әле был айыу? Һәм ошо тап яңы, хатта уҡый белмәй, әммә һүрәтен ҡарай, һәм уға ошо һүрәт, ошо картинка аша, ошо халыҡтың менталитеты донъяны ҡабул итеше һиңә. Шундай маҡсат менән, изге маҡсат менән тап милли йолаларҙа, милли телдә, милли тарихта, мәҙәниәттә балаларҙы тәрбиәләйек тип асҡанлар шул журналды. Конкурстың төп маҡсаты. Шуға күрә Башҡортостан Яҙыусылар союзы менән берлектә Аҡбуҙат журналы ошо конкурсты ойоштороп, беҙ ҙур маҡсаттарға өлгәштек тип уйлайым. Жюри ағзалары составында шулай сит илдәрҙән, сит республикаларҙан килеүселәр булды, шулай бит? Нимәһе ҡыуаныслы, улар береһе Дағыстандан, шағира тәржемәһесе Таңшулпан Ҡомоҡ журналының баш мөхәррире Супьянат Мамаева, икенсеһе Инна Фролова, шулай балалар яҙыусыһы, шағира, ул Беларусь республикаһынан. Уларҙың тафираттары, улар дөрөҫөн әйткәндә бик һоҡланып, аптырап ҡайтып киттеләр. Сөнки, мәҫәлән, уларҙа бындай конкурстар юҡ. Конкурстар булһа ла, ҡатнашыусыларға маҡтау ҡағыҙҙары тараталар да, уларҙың артабан әҫәрҙәре баҫыламы, юҡмы, ул турала хәстәрлек күреү ул тиклем ҡаралмаған. Нисектер ҡанатландырыу маҡсатынан инде. Беҙҙең бит инде Аҡсалата премияла бар. Башҡортостан Яҙыусылар союзы Айыз Ғиззатович Баймөхәмәтов әйтеүенсә, беҙ артабан ошо йәш авторҙарҙың китабын Зәйнәб Бишева исемендәге китап нәшриәтендә баҫтырыуҙы күҙ уңында тотабыҙ. Әлбиттә, Башҡортостан матбуғатында баҫыласаҡтар, бәлки кемдәрлер араларында Башҡортостан Яҙыусылар союзы ағзаһы ла булып китер. Конкурста проза һәм поэзия йүнәлешендә лә эштәр ҡабул ителде. Ҡайһы жанрға өҫтөнлөк бирелде? Әлбиттә, поэзия күберәк. Поэзия жанрында беҙҙең 73 эш булды. Прозала 44. Конкурсанттарҙы кемдәр баһаланы, жюри ағзалары кемдәр булды? Жюри ағзалары, Башҡортостан Яҙыусылар союзы ағзалары, шулай Башҡортостан Яҙыусылар союзының бөтөнләй балалар әҙәбиәте секцияһы бар. Ул секцияның ағзалары, беҙҙең балалар әҙәбиәтендә эшләгән күренекле яҙыусыларыбыҙ. Булар жюри ағзалары, баһалама ағзалары составы улай киңәйтелгән ҙур булманы, әммә ошо 7 кеше үҙенең маҡсатын атҡарып, беҙ балдар менән 5 балл системаһында баһаланыҡ. Унда баһаланды, әлбиттә, художестволы юғарылыҡта, теманың да яңылығы, яңы образдар, яңы геройҙар һәм, әлбиттә, маҡсатлы аудиторияға тәғәйен әҫәр ижад итеү. Сөнки беҙ бында тап балалар өсөн әҫәрҙәр ҡабул иттек. Балалар өсөн матбуғат, айырыуса тыуған телдә баҫылған гәзит журналдарҙың әһәмиәте баһалап бөткөһөҙ, шулай бит? Әлбиттә, ул балалар баҫмаһы, ул балалар әҙәбиәтенән тыш йәшәй алмай. Сөнки тап балалар матбуғаты аша барып етә,
бәләкәй безнең илебезнең бәләкәй гражданына безнең әйтергә теләгән уйларыбыз һәм ул уен форматында булырга тиеш. Менә безнең гадәттә өлкән буын балаларга яза башлай ниндидер нәсихәт формасында. Унда әсәрләр дә кәрәк, улар да булырга тиеш. Әмма нәсихәт яза икән ул Акмулланыкы һымак булырга тиеш бит. Шунда югары кимәлдә әйтәйек. Әмма балага менә һин шулай итеп куйма, бына шулай ярамай, буныһы дөрес түгел, я булмаһа һин бына шуны эшләһәң, һиңа насар була дигән әсәрде бала бөтенләй кабул итмәй, ул аны укып та тормай. Уга ниндидер шарттар куйган, уга ниндидер бына шулай булһа һин насар малай булаһың дигәнде кабул итмәй. Балага кәрәк уен форматындагы, әмма шунда ук миллилекте лә, шунда ук яхшылык тураһында ла һеңдергән әсәрләр. Чөнки әдәбияттың төп максаты бит тәрбияләү һәм бына матбугаттың да балалар басмаһың бит иң төп максаты тәрбияләү һәм мәгърифәтселек. Без балаларга тап бына уның дөньяһын сагылдырган, уны якты дөньяга алып, яктылыкка алып барган, яхшылыкка алып барган изге төшенсәләр тураһында һөйләргә тиеш. Менә безнең бит журналыбыз да юкка Акбудат дип аталмай. Акбудат ул башкорт халкының рухаты, ул Урал батырга Ян Шишмәне, ошо дөньяны Ян Шишмә менән тере һу менән һугарга ярдәм иткән ат. Һәм Акбудат та үзенең бурысын шулай үтә. Ул балаларның күңеленә ана шул яхшылык, яктылык, матурлык, изгелек төшенсәләрен ташый. Ә был конкурсты даими оештыру каралганмы? Әле бул турала һүз булманы. Әмма бына алда әйткәнемсә, безнең папкала әсәрләр әлегә етәрлек. Шулай да мондай конкурслар даими кирәк. Менә елда булмаһа ла, әйтәйек, берәй 3 елга берме, бәлки 5 елга бердер, әмма даими кирәк конкурслар. Мин нәмәһенә гаҗәпләндем, бөтенләй балалар өчен язмаган кешеләр дә язган сорактар булды. Чөнки конкурс булу, ниндәйдер ошо иҗади кумар, ниндәйдер сәм, шул ук вакытта менә безнең бит конкурстың фонды ла матур гына булды. 200 мең һум, мәсәлән, беренче урында алгандарга 50 меңлек сертификат тапшырылды, икенче урынга 30 меңлек, өченче урынга 20 меңлек. Шуңа күрә унан тыш бит әле безнең махсус призлар да булды. Мәсәлән, махсус призларга балалар өчен матур шигырьләр язган Миләүшә Гайфуллина менән баягы мин әйткәнемсә, менә прозаик, танылган яшь прозаик безнең Заһида Мусина лайык булды. Унан тыш Акбулат үзенең дә бүләкләрен булдырды. Чөнки ысынлапта безнең лайыклы авторлар күп ине. Һәр береһен без бына билдәләп китергә теләдек. Әмма ошо 109 эш араһында бердән-бер эш булды. Факиһа Тугызбаеваның баласагына арналган. Ул шулай балалар өчен матур әкияттәр, хикәяләр язган Разилә Котлыгилдина Мәләүзә районыннан. Уның Кояшлы каләм дигән хикәяһе тап безнең Факиһа Тугызбаевага арналган Акбудат журналының беренче ханында дөнья күрәсәк, Алла бuyurһа. Лариса Хашимовна, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Исегезгә төшерәбез. Акбудат журналының баш мөхәррире Шәйхзада Байбич исемендәге Республика яшьтәр премия лауреаты шагыйрә Лариса Абдуллина менән әңгәмәләштек. Киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау булыгыз.